Sabaa hayır olsun, Gagauziya! GRT kanalında gün çeketti. Biz dä teklif ederiz, bizimnän bilä birär çay ili kofe yaparsınız. İleriyä dooru bekleer sizi bir meraklı hem şen programa. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Beyaz kimi deniz bezindä benim yalpak sevgim. Birkaç gecä bulundum uzakta, pek seni özledim. Sän dä yorgun beni beklersin, te gelecek sabaa. Diil boşuna saatları sayêrsın, bän annadêrım sana. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sansın kartal girgin dönüştä, neredäsä bir uçak. Neçin ölä bän isteerim evä, diilim çoktan uşak. Bulutlara parmaamnan deerim, gözäl bir masalda. Üüsek göktän seläm yollarım, sän dä bana aldan. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Bak, göklerdä yıldızlar eriyerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sevinerlär, uçtu kanatlı gecä. Bu dünnedä sabaya sevinerlär, benim sabamsın sän. Sevinerlär, kanatlı gecä. Sevinerlär, benim sabamsın sän. Söleerlär, ani iilik dünneyi kurtaracek. Bu belli ki bölä. Gagauziyada çoktan çalışêr bir kurum, angısının adı «Рука помощи». Onnar daima yardım ederlär Gagauziyanın yufka kolaylıkların uşaklarına, insannarına, ihtär insannara. Diil çoktan pazar günü geçti yardımcılık konţert, angısını hazırladı kultura bakannıı barabar bu kurumnan «Рука помощи». Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Elena Akbaş, o kurumun başı. Sabaa hayır olsun, Elena. Hayır olsun. Hem Elena Ferns, onun yardımcısı. Nicä uyandınız büün, angı fikirlerlän, angı duygularlan? Büün Dünkü duygular taa geçmedi. Biraz zor da geçecek, çünkü dün çok gözäl bir gündü. Bän dün aaladım da, ama bu aalamak hem bir taraftan şen, ani bizim insan ölä sıcak ürekli dä çalışêrlar yardım etmää o insannara, kimdä yok, kim, nicä deyelim, ani bir destek bekleer bizdän. Hem o taraftan, ani çok muzıkantlar, şarkıcılar, türkücülär katıldılar bizä. O üzdän zor unutmaa bu duyguları. Çok insan da katıldı bu işin, çok şeniz. Biz dä bulunduk konţerttä, bizim çekim grupamız bulundu. Çok saa ol. 3,5 saat gitti bu konţert, ölä bir şennik insana. İnsan orada diil sade yardımcılık için gitti, ama dinnenmää dä gitti. Bu bitki oluşlar, belli ki, biraz kötü oluşlar, angıları zorladêrlar insanın hem fikirini, hem canını. Elena, bölä konţertlär, bölä büük masştabta konţertlär hazırlamaa kolay mı, zor mu? Artistlär dä telefon açtıynan, onnara sorduynan, ani te olacek bölä konţert, kimsey ödämeyecek onnara, nicä cuvap ederlär sizä? İlkin söleyecäm, isteerim şükür etmää Marina Anatolyevna, müdürä bizim Dom kulturanın. Çünkü bu ideya geldi ondan, o telefon açtı. Bölä büük bir masştab konţert oldu bizdä Seftä. Taa ileri olmuştu bizdä Prontoda, genä toplamıştık, şükür Allaha, orayı da insan geldi, hepsi masalar doluydu. Burada çok muzıkant vardı. Ani ne kadar bän annadım, dün biraz konuştuk Marina Anatolyevnaylan, o söledi, ani kimseyä otkazat edämedilär, çünkü hepsi muzıkantlar, tanţorlar, kollektivlär, hepsi istedilär katılmaa. O üzdän bölä uzun bir sürä oldu. Lääzımdı olsun dışarda, ama hava birazçık bozdu da o için. Ama genä şükür, insan, bakmayarak ona, ani yaamurluydu hava, geldilär, katıldılar. O üzdän bölä bir gözäl konţert oldu. Konţert oldu, kaç yıl geçer, bölä adlan «Твори добро», yap iilik, nicä demää gagauzça. Ölä, onnar taa ileri dä yapmıştılar, toplardılar Saşenkaya, bilersiniz, yaptıydılar dışarda. Maksimkaya da, Marinaylan konuştuk, o söledi, ani bu ilk konţertimiz, ama önümüzdeki da aftalarda genä olacek, havalar açılsın da, insanın yardımınnan, onnarın yardımınnan, bizim şarkıcıların, türkücülerin, dansçıların yardımınnan, sanêrım, ani taa çok insana savaşacez yardım etmää. Şindi teklif ederim, siiredelim birkaç nomer, angısını kestik o konţert programasından. Siiredicilär dä, kim etiştirämedi gitmää, olmadı vakıdı, görsünnär bizimnän bilä. Итак, встречайте, сёстры Артемьевы! Siirettik taa bir sıra konţert programanın bir paycıını, bir küçük paycıını. İstärdim, bilersiniz mi, ne sormaa sizä, ani siz çoktan bu uurda çalışêrsınız, ama bizim Gagauziyanın insannarı alışık mı bölä yardımnarı vermää alemä, diil yakındakı kişilerinä? Hem nesoy onnar sınaştılar, bu bir tölä, nicä deerlär ruslar, диковинка. Yani insannar tölä korkêrlar, bilmeerlär insanı, nereyi geçirmää para, nereyi o paralar gideceklär. Siz nicä buldunuz laf hem sınaştırdınız te bölä insannarı, ani inansınnar sizä? Bölä söleyecäm, ani insan çok sıcak ürekli bizdä. Bunu bän kendiliimdän bilerim, çünkü bän insanın yardımınnan üç ameliyat geçirdim, üç operaţiya bendä oldu. O üzdän insan, tabii ki, kim seftä bizä katılêr, o yardımını teklif ettiynän, o çoyu istämeer onu bilsinnär, kim yardım etti, neçin yardım etti. Sadecä ii ürektän verer o yardımı, çünkü görer, bän savaşêrım her sıra koymaa otçot bizim grupalara, deyni insan görsün. Ama ölä olêr, ani insan isteer deyni görsün, kimä gitti onun yardımı. Bän artık onu kendisinä deyni göndererim, deyni insan görsün, ani onun yardımı gitti orayı, nereyi o istedi. O üzdän savaşêrız, ani insan bizä inansın. Şükür Allaha, insan bizä inanêr. Buna çok sevineriz. Gitgidä taa çok insan bizä katılêr. Çoyu taa bizi bilmeer. Ama artık insan, nicä dil-dildän gideriz. O üzdän diil sadecä insan yardım eder, ama çok insan da bizä yardım için telefon açêr, yazêr. O için savaşêrız. Söleyecäm, ani siz aktiv kendi internet sayfanızı Feysbukta götürersiniz, herzaman yazêrsınız, te bu kişiyä lääzım yardım. Bu belli ki yardım eder ilerletmää bezbelli kurumun işini. Çünkü internettä şindi gençlär dä, küçüü dä, büüü dä oturêr internettä. Ölä, hem dä insan, çoyu te insan, kim geler, getirer bizä yardım. Onnar söleerlär, şükür Allaha, ani siz bölä bir grupa açtınız da siz varsınız. Çünkü birär sıra deerlär, isteeriz yardım etmää, ama işä, evä, evä, işä, uşaklar evdä, çocuklar küçücük. O üzdän bilmeeriz, kimä lääzım yardım etmää. Birär sıra ölä can isteer birinä bir iilik yapmaa, ama bilmeersin kimä. A bölä dä gireriz iştän sora, bakêrım internettä, aha, всё, üreem gitti bu insana, ona yardım edeyim, bana telefon açêrlar da ölä yardım ederlär, ani insana. Bu için Siz her gün açtıynan kendi sayfanızı, kaç mektup durêr orada, kaç sayıda mektup? Pek çok mektup. Bän artık yardım için onnarı açmêêrım, çünkü bendä var bir liste, neredä bän yazêrım spisok. Çok semyalar var. Şindi durêr sırada bir edi aylä, neredä çok uşaklar var. Lääzım toplayalım ayakkabı, rubacıını, hepsini ne lääzım. Lena da bana yardım eder. O просортировать etti hepsi rubaları, çocuk, kızçaaz, büük insan, adam, karı. O için hepsi için lääzım yazmaa yaşını, kaç yaştan kaç yaşadan. Çünkü taa kolay olsun neleri aylelerä toplamaa. O üzdän, ani Yalnız bu iş olmêêr. Skrin yapêrım telefonda, çünkü taa sora telefon açêrım o insannara. Bekim bir boy sanêrlar, ani bän onnara zvonit etmeyecäm, telefon açmayacam, yazmayacam. Ama bu ölä diil, isteerim bilmää, ani bän hepsinizä otveçat edecäm, hepsinizä telefon açacam, bän etiştirämeerim. Çünkü bizdä çıkêr bir akţiya, isteeriz ihtärlara da yardım etmää, uşaklara da yardım etmää. A bana yardım eder benim aylem, şindi arkadaşım, o için etiştirämeerim yalnız. Bizim grupamız da o kadar büük diil. Kızım da gitti, kızım çok iş bana yardım edärdi. Kızım artık başka erdä işleer, uşak büüdü. O için bölä birazçık taa yavaş gideriz, ama Allahın yardımınnan savaşêrız, ne kadar elimizdän geler. Annadım, ani kimseyi ayırmêêrsınız, kişi ayırmêêrsınız, hepsinä savaşêrsınız yardım etmää. Yok, ayırmêêrız. Если insan действительно нуждаться olêr, ona lääzım yardım, biz yardım ederiz. Kimä lääzım halizdän yardım? Nicä annêêrsınız, kimä lääzım halizdän? Vardır mı ölä kişilär düştüülär sizin yolunuza, ani te isteerlär yardım, ama onnara o yardım diil lääzım? Vardır. Baştan 2019-da açan bän açtım grupamızı, birkaç sluçay bölä oldu, ani aldattılar. Ama bän ölä bir insanım, ani bän isteerim hepsinä yardım etmää. O için bana sora telefon açardılar ya yazardılar, te bu insana gerçektän yardım diil lääzım, ama o te ölä alışık, к сожалению, nicä deerlär ruslar, ani vardı ölä dä. Ama şindi bän insanın, nicä söleyim, sayfasından belli artık onun lääzım o yardım, o soy diil lääzım. Taa çoyu biz produktaylan yardım ederiz ihtärlara, hasta insannara, yatalak. Ama ayakkabıylan, rubaylan bizdä pek çok var. Ani o sayfaya girdii zaman artık belli, ona lääzım o soy diil lääzım o yardım. O üzdän bän inanmarsaydım o insana, bän onun adını, soyadını alêrım, angı küüdän, telefon açêrım primariyaya, bän her sıra primariyalarlan baalantı tutêrım. O üzdän annêêrım, gerçektän o insana lääzımsa da yardım, bän onnara yardımcı olêrım, yazêrım insana. Diil bän, ama insan yardımcı olêr. Ani sanmasınnar, bän deerim, bän, bän, bän. Bu benim, bän nicä ortancı. Sizincä baş, da, baş, ani baalantı tutêrım iki aradan, bu insannarlan, ani yardımcı olêrım, o insannarlan, ani yardıma lääzım onnara. Bu paralar Allahın yardımınnan hiç, ani hepsi, herbir iş olêr onun, onsuz hiçbir şeycik olmêêr bu dünnedä. Bu paralar, ani toplandı, siz yazdınız sizin Feysbukta, ani toplandı 6946 ley, 100 evro hem 50 dolar. Ölä. Bu paralara ne alınacek? Bu paralara alınacek imelik yaşlılara, hastalara. По возможности bän yazdım, ani bazı insannara hasta lääzım olêr, ilaç alêrız. Pampers, одноразовые пелёнки yatalak insannara, çünkü bizdä çok yatalak insan var. Hasta, yaşlı insannar, yatalak insannar. Onnar hem dä Paskelli için şindi bizdä olacek bir akţiya. Biz isteeriz, arkadaşımnan lafettik. İsteeriz ihtärlara, kim yalnız, onnara bir masa yapmaa. Bölä, ani biz Kraçun için dä yapmıştık, sarma yaptıydık, dolma hazırladıydık, olivye. Bu sıra isteeriz yapmaa vinegret, selötka yanında, kartofi pişirmää yanıylan, okoroçkaylan, doldurmaa biber dolma yapmaa, bir şey tatlı almaa orada ya da almaa banan, bir şeylär deyni emiş tä olsun onnara. O üzdän isteeriz bölä bir gözäl gündä sevindirmää onnarı, hazır imää götürmää, hem dä produktı da tabii götürecez. Kaç insan kabledecek yardım, var mı listedä tez? Listemiz var, insan bizdä bir 60 ihtär var Komrat içindä sadecä. Ama tabii ki başka erlerdän dä insan, ani sölärseydilär, ani var bir babucuk, däducuk, telefon açsınnar, bizä yazsınnar, onnara da yardımcı olacez. Давайте поговорим о вашей помощнице, Елена. Елена заскучала, мы разговариваем. Сидит, слушает. Вы откуда к нам приехали? Я приехала из Украины. Ну, так как сейчас там война, я приехала к подруге. Ну, я заодно навестить её, заодно помочь ей, так как она занимается этой благотворительным фондом. И поддержать. Она меня поддерживает в трудную минуту, я её поддерживаю. И так. Так проявляется настоящая дружба, да? Да, мы с детства на одной улице выросли, вместе ходили в школу. Да. Но она давно уехала уже, на Украине, замужем, дети, семья. А так у меня. Иногда навещает в 2-3 года один раз. Да, в два-три года раз. И сейчас. Чем помогаете Елене в её работе? Ну, сортирую вещи, продукты развозим, покупаем продукты вместе тоже. Вот, надо ей, там, например, супермаркеты за продуктами. Я с ней. Её не оставляю одну. Везде помогаю ей. Вчера я на концерте поддержала. Да. На концерте, да, не только я И сын. получила эмоции, да, и сын тоже. Понравилось, да, очень понравилось. Вы оказываетесь вот свидетелем такого благотворительного концерта. И вообще, вот вы внедрились в работу такой организации благотворительной. Это первый опыт ваш в такой работе? Да. Что вы чувствуете вот внутри, когда вот знаете, что вы помогли кому-то? Ну, знаете, наверное, радость. Потому что, когда приходишь к этим старикам, действительно, ну, бабушки, дедушки, у них такая радость в глазах. Сразу вспоминаются свои родители, знаете, у меня тоже и родители были, и свёкор со свекрухой тоже были. И сразу я их вспоминаю, знаете, вот, ну, такие радостные такие эмоции, да. Очень даже понравилось. Я даже не знаю, как я уезжать буду. Может, останетесь или откроете филиал «Рука помощи»? Нет, не останусь. У меня там семья, у меня там дети, муж, семья осталась. Да. Ну, в любом случае, ваша помощь сейчас необходима для Елены. Вы рядышком, и это о многом говорит. Стараюсь, стараюсь. Основное делает она, потому что вещи сортировать — это нелёгкое дело, как кажется на самом деле. Она мне больше всего вот всё просортировала сама. Я с утра пока проснусь, она уже работает. Этим забывается и заодно помогает, конечно. Ну, буду стараться, буду стараться приезжать почаще, когда уеду. Теперь вы уже знаете эту работу изнутри, вас это притянуло, я вижу по эмоциям. Да, да. И не отпустит, да? Нет, наверное, нет. Очень тяжело, я тоже сейчас говорю, что я не смогу уже не помогать, потому что я живу этим, я привыкла, я знаю, что меня старики ждут, что люди нуждаются в нашей помощи. Поэтому только молю Господа Бога, чтобы люди откликались, помогали нуждающихся. К сожалению, к великому, из-за роста цен всё больше и больше. Поэтому надеемся, конечно, на лучшее. Elena, sizin kurumunuz belli ki çoktan çalışêr. Siz çekettiniz azdan, etiştiniz çok üüsek uura. Ama zor mu kurumun işini kurmaa hem hazırlamaa, yok kanaat bu belli ki yardım ederlär devlettän, bu var. Ama diil nicä başka kurumnar, angıların var kendi büceti, da onnar onnarı pay ederlär bütün yıla. Sizdä bu yok. Şindi taa yok. Yok. Var mı plannarınızda te devlet uurunda koymaa sayıya sizin kurumunuza, ani olsun bölä bir herzamankı yardım? Var artık çoktan. Taa pandemiya çeketmedän benim niyetimdeydi artık, var insannar, angılarınnan, yuristlärlän, angılarınnan bän konuşmuştum bu iş için. Ani yardımcı olsunnar, çünkü bän bilmeerim nicä yapmaa o listeleri, dokumentlerindä, dokument tarafından bana yardım etsinnär deyni. Geçennerdä dä var organizaţiyalar da, налоговый da isteerlär yardım etmää, o proţent, ani onnar varınca yılda bir sıra yardım etsinnär insana bir proţentlän. Onnar isteerlär bizim grupaya yardımcı olmaa, ama o üzdän, ani biz пока taa diiliz zaregistrirovan, onnar yardım edämeerlär. Ama var bir çocuun sözü, bän onu bekleerim, telefon açsın bana. O dedi, yardımcı olacek bana dokumentlär için. Deyni yapalım bu üüsek uurda da taa ilerleyelim, taa çok yardım kabledelim, taa çok insana da yardım edebilecez. Var tabii ki niyetimizdä. Bu kadar vakıt işlediniz, biz kendiniz, kendi başınıza, siz bu kurumu etiştirdiniz, genä söleyecäm, ani üüsek bir basamaa kaldırdınız. Neçin şindi peydalandı bu soruş, sayıya koymaa devlet uurunda, neçin ilkindän bu işi yapmadınız? Osa sanardınız, ani kendi kuvediniznän hepsini yapacenız? Yok, bän sanmardım. İlk baştan bän düşünärdim, açayım, açmayım. Çünkü Kişinöv tarafında çok bölä gruplar var, ama bizdä burada yoktu. Bän kendiliimdän bilerim, çünkü açan bän hastaydım da bana lääzımdı operaţiya, ameliyat olmaa. Bän bilmärdim, nereyi telefon açayım, kimdän isteyim. Ama bölä bän dedim ki, bizim burada bölä bir grupa olarsa da insan bilecek, kimä yazmaa, kimdän yardım etmää. Bizim insan taa hızlı yardım eder. Devletä yazacan, пока o заявление listä gidecek, пока onu bakaceklar. Var proţedura. A bölä, da, ama bölä insan taa hızlı yardım eder. O üzdän bän düşünärdim, yapayım, yapmayım. Da açan açtım bu grupayı, tabii ki insan kimseycik bilmeer, no bir insanın hatırından, Lüdmila, bän onu unutmayacam hiç. O bizä katıldı Rossiyadan, ilk yardım geldi bizdä Moskvadan. O yardımı biz verdik monastırä Çadırlungaya, ruba geldiydi oradan, ayakkabı, ruba. Sora katıldı bizä Dizgincedän Ekaterina, bizim administrator. Ekaterina Uzun. O çok yardım bizä rubaylan da, ayakkabıylan da, invalidnıy kolyaskaylan, hodunki, ani yaşlılara Pek çok yardım onnardan, İrlandiyadan geldi. Seläm söleerim onnara, çok saa olsunnar, ani bizimnän büünkü gündä. O üzdän yavaş-yavaş bizä insan katıldı. Ani bän dä düşünmärdim, ani bizim bölä gruppamız açılacek, ani bölä ilerleyecez, ani insan bölä hem yardım isteyecek, hem yardımcı olacek. O üzdän, ani, te söleerim, 2019-da bän istärdim artık bizim gruppayı kaldırmaa, deyni olsun, statusu olsun. Statusu olsun, organizaţiya olalım. O üzdän biraz dolaştırdı bu pandemiya. Sora da biraz brakılêr. Bän dä, benim saalıım biraz çıktı, o bölä, to ölä. Şükür Allaha, taa beter olmasın. Benim birazçık fenalıım vardı sabaalän dä, ama şükür Allaha, taa ii duyêrım kendimi. O üzdän yapacez. Allahın yardımınnan o da olacek, kalkacez taa ileri. Sanêrım, ani volontörlarımız da olacek taa çok, çünkü insan telefon kendisi açêr da söleer, ani, Elena, sizä lääzım olarsaydı portalımı сортировать etmää ya da arabaylan, Kirsovdan insan zvonit etti. Bän, ani, büük işlän yardım edäbilämeyecäm, ama arabaylan ya da portal сортировать etmää, bir şeylär yapmaa. Sanêrım, nu, bendä şindi bu uurda, bendä hepsi evdä. O üzdän bizä lääzım в первую очередь bir erimiz deyni olsun, отдельно deyni bendä evdä olmasın. Bir ofis gibi neredä. Ofis gibi deyni, orada hepsicini işleri yapalım. O üzdän sanêrım, ani Allahın yardımınnan o da olacek yavaş-yavaş bizdä. Evdekileriniz açan işitti, ani bölä bir kurum isteersiniz açmaa, hepsini, te nicä dä sölediniz, hepsi evdä sizdä bulunêr, nicä, ne dedilär sizä? Şükür Allaha, benim adamım çok ii bir insan. Onun, nicä söleyim sizä, o bendä nicä bir ayoz. Çünkü onun el yardımınnan o elini bana uzalttı benim zor vakıdımda, açan bän yatalaktım da, çünkü bän 2 yıl yatalak yattım. Da o bana inandı, o bana dedi: "Sän kalkacan ayaa, sän kalkacan ayaa." Da o, bakmayarak, ani bän hastayım, o benim uşaklarımı da воспитать etti, kaldırdık ayaa beraber. O bana yardımcı olêr büünkü gündä, çok saa olsun, bän onu çok beenerim, çok ii ürekli bir insan. O üzdän te Lenayı da uşaklan ilk o söledi, ani gelsinnär bizä, yaşasınnar, ne kadar lääzım, o kadar da yaşasınnar. Ani onun desteendän, onun yardımınnan bän hepsicini bunnarı yapabilerim. Benim uşaklarım da, tabii, onnar da küçücüktän onnarı bän, biz zor yaşadık. Uşaklarım, bän açan yatalaktım, uşaklarlan üçümüzdük, uşaklarım küçücüktü. O üzdän onnar bilerlär, naşı o zorluk da, onnar kendi dä yardımcı olêrlar. Benim çocuum büün dä Дед Мороз olêr. Kızım artık Снегурочкадан büüdü, ama başka kızçaazı alêrız Снегурочка erinä. Onnar bütün üreklän bu iilikleri yapêrlar. Onnar beenerlär, açan bir uşacaa yardım edersin, bir şey. Çünkü o biler, ani o uşaa lääzım o yardım. Ani hem физически bir yardım, hem dä морально çok büük destek, laf pek önemli insana, uşaa, angısı gerçektän bekleer o yardımı, bekleer o Eni yılda o podarkayı deyelim, ya da bir top verdiynän bir çocaa elinä, ani yok o uşakta, yok onun mamusunda deyelim, yalnız büüdärsä dä iki-üç uşak, yok onda o kuvet, para, kuvet, para deyni almaa, çünkü büünkü gün çok zor bir gün. Da o uşaa hediyeyi verdii zaman o uşak atlêêr sevinmeliindän, biz dä bin kat taa şeniz ona. Ani ölä, şükür, benim aylem pek büük yardım eder bana. Büün komandanızda kaç kişi var? Bän her sıra söleerim, ani benim komandam o insannar, angısı yardımcı olêrlar. Bütün dünnä, her erdän var, çünkü Amerika, Turţiya, Rossiya, bizim Moldovadan, Komrattan, İrlandiyadan, Angliyadan, her erdän insannar var. İspaniyadan da insannar. Hepsi gagauzlar mı? Hepsi gagauzlar. Ani katılêrlar bizä. Hepsicii bizim temaların adına следить ederlär. Her erdän bana yazêrlar, yardımcı olêrlar. Nicä finansovo, nicä laflan, ani her zaman sorêrlar: "Elena, bu lääzım, o lääzım, bir şeylär lääzım mı sizä?" Çok saa olsunnar. Tabii ki, ilk benim aylem, sora da insannar, ani bizim dolayımızda. Çünkü benim ölä bir определённый komandam yok, ama hepsi ii ürekli insannar. Annadık, ani komandanız büük, bütün Gagauziya hem dä sınırı aşırı da büük. İnsannar, ölä komandamız büük. Bölä komandaylan başa çıkaracan türlü oluşları, angılarını koydun neetinä. Ölä, çünkü bän bir Bir şey yazdıı zaman, ani te bu insana te bu, te bu lääzım, hemen insan yazêr. 2-3 minutta bendä uje var insan, ani söleer, bän bunu veräbilecäm, bän bunu yardım edäbilecäm. Ani şükür Allaha. Bu yardımcılık oluşlar, konţertlär ansızdan girdi yaşamamıza, Gagauziyada, nicä söleerim. Başka devletlerdä belli ki onnar alışıklar bölä sıkça geçirmää. Sanêrsınız mı, ani onnar hızlı üürettilär uşaklarımızı, taa büük insannarı olmaa taa kahırsak, sabırlı başka insana, alemä, hem terbiye ederlär uşaklarda bu iilik büütmää kendi cannarında? Tabii ki, bän çok sevinerim, ani aylelär, mamular bobalarınnan, uşaklarınnan beraber gelerlär konţertä dä, bir yardıma da. Dün bän замечать ettim, taa ileri dä ölä var. Esap aldınız, ani? Esap aldım, aha. Ani bizim o kup, ani durardı, insan nereyi para koyardı, üürändän ne geler. Orayı aylelär yollardılar taa çok uşaklarını deyni koysunnar parayı. Da o, ne gösterer bu? Gösterer onu, ani o uşaan mamusu, aylesi, anası, bobası onu üüreder, ani lääzım iilik yapmaa. Çünkü büünkü gündä biz yardım edecez, yarın öbür gün, Allah korusun, bizä bir şey olursa da insan bizä yardım etse, sıra sıcak ürekli lääzım olmaa. Ama buna çok sevineriz, ani uşacıklar üürenerlär, onnar kendileri isteerlär. Belli ki, ölä sıcak ürekli ayledä, ii ürekli ayledä ii uşaklar da büüyerlär, yardım vermää deyni isteerlär kendileri. Saa olun, Elena. Спасибо вам тоже, Елена, что aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu Elena Ferns. O Elena Akbaş, «Рука помощи» cümnä kurumun başın yardımcısı. Hem Elena Akbaş kendisi bulundu. Biz dä sizä dileriz saalık. Sizdä olduunnan saalık, sizin üreeniz büük, canınız büük, siz isteersiniz bütün Gagauziyaya yardım etmää, olsun kuvediniz bu yardımcılık oluşları geçirmää. Da kim isteer yardım, hem kim danışêr sizä, kabletsin o yardımı. Çok saa olunuz. Saa olun, siz dä büün bulundunuz studiyamızda. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, programamız ilerleer. Teklif ederim taa bir konţert nomerini siiredäsiniz bu yardımcılık konţertinin bir payından.